بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Тахана вай элчан дийцарш дуьйцуш дара вай, элчан ши дийцарш дуьйцуш дара вай. Тахана вай Юнус ибн Матта лаьцна хьахор ду. Юнус ибн Матта Бану Исраили элчаншах элча хилла ву иза, сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь цуьнан дийцар хьахдина доцца. Юнусо дина хилларг, Юнусо шен къомаца, цуьнца, царна юкъахь доьжнарг хьахдина Дала, и Дала цунна, цуьнан къоман Ӏазап, шуна Ӏазап тӀедужур ду шуна аьллачул тӀаьхьа, и Ӏазап юхатоьхна долу къам ду иза, и цхьа къам бен дан а дац, Ӏазап хир ду шуна аьлла, и цунна Ӏеса а бевлла, цунна муьтӀахь ца хуьлуш, цунна дуьхьал бевллачул тӀаьхьа, и Юнусо шуна кхо де ду шуна аьлла, Ӏазап тӀедорца аьлла, царна дош делла, Юнус ара а ваьлла, дӀавахана царна юкъера, и араваьллачул тӀаьхьа и къам юха а даьлла, дохко а даьлла, тоба а дина, юхадаьлла къоманшах къам ду иза. И цхьаъ бен дан а дац, Дала Къуръан чохь хьахдина иза: «فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس», аьлла. И ша кхоьллина хилла йолу юьрташах а, кхоьллина долу адамах а, ийман цара шайна Ӏазап тӀедирсинчул тӀаьхьа, цара диллина долу ийманах пайда ма ца хилира Юнуси къоманна бен, боху Дала, «لما آمنوا», и цара иман диллинчул тӀаьхьа, «كشفنا عنهم عذاب الخزي», и оха царна тӀедоссор ду аьлла хилла долу сийсазвеш, охьатаӀош хилла долу Ӏазап юхатуьйхира цара, боху Дала, «في الحياة الدنيا», оха дуьнен чохь царна доссор ду аьлла Ӏазап юхатуьйхира ша, «ومتعناهم إلى حين», боху Дала, тӀаккха шайн Ӏожалла тӀекхаччалца ниӀматехь бехира уьш цул тӀаьхьа, цара иман диллинчул тӀаьхьа. И цунах Ӏеламчу наха хьахдина иза, Дала хаам бина хилла Юнусана царна Ӏазап тӀедурсур ду аьлла, уьш дуьхьал бевлла. Юнуса, вайна ма хаъара, Ӏиракъехь веана хилла ву, Найнава бохуш хилла меттиг. ХӀинца Масул йолуш меттиг ю иза. Цу меттехь хилла ву олу Ӏеламчу наха дукхах болу, Ибн Касирс хьахдо иза тафсир чохь, дукхах болу муфассирший барт хилла иза Найнавахь веана хилла аьлла Юнус. ТӀаккха и сийлахь волчу АллахӀ Дала амар дина хилла цуьнга, дӀа хаам бе, кхо де ду шуна аьлла. И уьш дуьхьал бевллачул тӀаьхьа Юнус оьгӀазга а вахана, шега АллахӀ Дала аравала аьлла пурба даллалц араваьлла хилла иза. Ара а ваьлла, дӀавахана иза. Дала хьахдина иза, «وذا النون إذ ذهب مغاضبا», боху цо. И Дала хьахаве ахьа, Юнус хьахаве ахьа, Заннун аьлла, Дала цӀе яьккхина цунах, нун бохург китт бохург ду. И китти кийра иза вахана дера, Дала цунах Заннун аьлла. Сахьибун нун бохург ду иза. То есть и цунца связь йолу дела оцу китти, АллахӀ Дала иштта цӀе тоьхна цунах. «إذ ذهب مغاضبا», и оьгӀазга а вахана, и ши юьртара араваьллачу хенахь, «فظن أن لن نقدر عليه», и цунна моьттинера, оха цунна тӀе хало йоссор яц аьлла. «نقدر عليه», яъни «ضيق عليه». Оха цунна моьттинера, тхо цунна тӀе, оха цунна хало йоссор яц, амма хало йоссийна оха цунна бохург ду иза. Хало йосса а йина, лалийна цо иза, АллахӀ Дала цунна, муха олу цунах, перевоспитание еш, Дала йоссийна хилла испытание ю боху иза. Иза и китто и дӀакхаллар. И тӀаккха сийлахь волчу АллахӀ Дала хьахдина иза, цунна ша йоссийна хилла йолу испытание хилар, «وإن يونس لمن المرسلين», аьлла хьахдина Дала, боккъала а ша вайтина хилла волу элчаншах элча вара Юнус. «إذ أبق إلى الفلك المشحون», оха пурба даллалц вахана, хӀордкеман тӀе хайра иза, боху Дала. ХӀордкеман тӀе хайра иза оха пурба даллалц. И АллахӀ Дала пурба а делла, пурба делла а доцуш аравала йиш йолуш ца хилла иза. Амма иза оьгӀазга вахана, цо чӀогӀа цара хьовзам баьккхина, цара уже кхин ла ца дугӀуш, хӀотта а хӀоьттина царах араваьлла хилла боху иза Ӏеламчу наха. И цунах, муха а дийча, Делан динан сагатдеш араваьлла ву иза. Амма иза цуьнгара даьлла хилла долу гӀалат иза шега дӀа аравала аьлла амар даллалца собар ца деш араваьлла боху иза. Иза цуьнгара даьлла хилла долу гӀалат ду, цунна тӀехула АллахӀ Дала испытать вина, иза испытанех чекх а ваьлла иза, и АллахӀ Дала цундела цуьнан зикар хьалаайдина Къуръан чохь. ТӀаккха АллахӀ Дала боху, иза и цу юьртара ара а ваьлла, и дӀаваханчул тӀаьхьа оцу юьрто иман диллина массара. Дукхах болчара иман диллина боху цара. И иман диллина, Ибн Касиро хьахдо иза цу дийцарш дуьйцучу хенахь, цу юкъахь уьш мел верг зуда, бер, воккхаверг, жимаверг, ша мел верг ара а ваьлла, хьеставелла бохуш, Аллахьиг боьлхуш вахьа а легга, церан акхарой мел хӀума ара а яьлла, билхан бохуш, чӀогӀа Аллахьиг хьеставеш, гечде шайн, къинтӀера вала шайн бохуша, и Аллахь Дала церан тоба къобал дина, уьш цул тӀаьхьа иман диллина дӀабахана. И уьш церан араваьллачу тӀехь иман диллина, цул тӀаьхьа Юнусан хилларг хилла. И Дала хьахдина цунах хилларг, إذ أبق إلى الفلك المشحون, и дуьттина хилла долу тӀехь инзаре продукташ дуьттина хилла долу хӀордкеман тӀе хайна Юнуса, и فساهم فكان من المدحضين боху Дала. И хӀордкема дӀа новкъа даьллачул тӀаьхьа, мох баьлла, и хӀордкема буха даха доладелла, и цу тӀехь болуш болчу наха, къуръат кхосса еза вай аьлла хилла. Къуръат кхоссара, فساهم аьлла Дала хьахдина иза, и къуръат кхоссара, жребий озор ю-кх. И жребий озор ду, и тӀаккха жребий озийча, Юнуси цӀе яьлла. Цхьазза а яьлла, тӀаккха цара, хӀан-хӀа, хьо дика саг ву, хьо вахийта йиш йолуш вац, иза а ду, вара дуьхьал бевлла цара, Юнусиг гӀур вац аьлла, шозза а озийна, шоллагӀа а цуьнан цӀе яьлла, кхоалгӀа а озийна, кхоалгӀа а цуьнан цӀе яьлла. Цул тӀаьхьа цара уьш къийсалаш баркашехьа, кхоссалур вуй ваций бохуш, къийсалаш валлашехь, когашершина чу воьжна боху иза. Когашершина чу воьжна боху, цхьаболчара ша чу кхоссавелла боху, цхьаболчара когашершина, хӀунда аьлча مدحضين аьлла Дала. مدحضين боху шершина чу ваханарг ву. Когашершина чу ваханарг ву. Цунаха Дала хьахдина иза чу воьжна хи чу. ТӀаккха хи чу чу воьжначул тӀаьхьа Дала Къуръан чохь боху: «فالتقمه الحوت وهو مليم». И дӀа хи чу чу воьжначул тӀаьхьа, цхьа инзаре боккха китто дӀакхеллина иза. ДӀакхеллина Аллах Дала, Ибн Касирс хьахдо иза, Аллах Дала амар дина хилла цу киттана, цунна зе ма делахь аьлла. Я Ӏовша ма Ӏовшалахь, я цунна даьӀарг ма кагъелахь, я цунна цхьа а зе ма делахь аьлла. И ша ма вара цунна кийрахь чу вахана, иза самаваьллачул тӀаьхьа, цунна кийрахь самаваьллачул тӀаьхьа сужуде вахана боху иза. Сужуде вахана боху иза, ша дийна вуй хаа а хиъна, сужуде дӀахьаьжча, хьахьаьжча, цунна кийрахь Ӏаьржа боданехь хилла иза. ТӀаккха боданехь ша самаваьлча, тасбихь хезна боху цунна. ХӀордан чохь йолуш йолу акхарош деш долу тасбихь хезна боху цунна. Аллах хастош, зикр деш хезна боху цунна. ТӀаккха иза меттехь сужуде вахана, Аллахна хьаставелла боху иза. И хьаставалар Дала Къуръан чохь далийна, и цунна хьаставалар Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадискахьа, и Юнус ма хьаставаларе Аллахна, миллагӀа лай хьасталахьа, сийлахь волчу Аллах Дала жоп ца дала йиш ма яц цунна аьлла. И цунаха Дала цо хьаставалар, и цо дина долу дуьӀа Дала Къуръан чохьа хьадалийна, Дала муха аьлла, «فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات», боху Дала. Кхайкхам бира цо, иза боданера хьан кхайкхам бира цо. И боданаш Дала буьйцуш болу боданаш, хӀун боданаш бу боху Ибн Касирса, и бода уггар хьалха хӀордан бода бу боху, цул тӀаьхьа буьйсан бода бу боху, цул тӀаьхьа оцу чӀеран бода бу боху. То есть кхо бодан чохь хилла боху иза. Кхо чучу бахана, кхо бода хилла иза, иза бодан чу къера цо хьан кхайкхам бира боху Аллах Дала, «أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين», аьлла. Тоба хьан кхайкхадира боху. ТӀаккха яра цо дина долу дуьӀанашах дуьӀа ду иза, «لا إله إلا أنت», аьлла, цо уггар хьалха хьо воцург цхьа а эла ма вац аьлла. Хьо воцург цхьа а Дела ма вац аьлла. Кхайкхам бина шахадат, Дела цхьаъ вар ду, цул тӀаьхьа «سبحانك» аьлла цо. Хаставина цо иза цул тӀаьхьа. Хаставина цо иза, ша цхьаъ вина ваьллачул тӀаьхьа хаставина цо Аллаха, хьо, «سبحانك» бохург, ма цӀена ву хьо бохург ду иза, цхьа а недостаток йоцуш, цӀена ву хьо бохург ду иза. ТӀаккха «إني كنت من الظالمين», и кхоалгӀа долу дакъа тоба ду. ТӀехьара дерг тоба ду, хьалхара дерг Аллах цхьаъ вар ду, цул тӀаьхьа Аллах хастор ду, цул тӀаьхьа дерг тоба ду. Иза, и «إني كنت من الظالمين», ша вара хьуна зуламхошах аьлла, ша зуламхошах хиллера хьуна аьлла, Аллах цо мукъарло йина, ша гӀалат валар. И сийлахь волчу Аллах Дала цул тӀаьхьа боху: «فاستجبنا له». «فاستجبنا» боху, сихонца жоп делла боху ду иза. «فاستجبنا له ونجيناه». Оха жоп делира цунна, «ونجيناه من الغم». Оцу боданера, оцу балан чуьра ара а веккхира оха иза. И цул тӀаьхьа Аллах Дала кхин цхьа кхаа бахьа окху аятгахьа: «وكذلك ننجي المؤمنين», аьлла. И оха иза кӀелхьарма ваккхаре, миллагӀа муъмин саг кӀелхьарвоккхур ву оха аьлла. И цунаха Ӏеламнаха олу, хьо оцу дуьӀан кӀел хьо ваха лууш валехьа, Аллах делла жоп ма, дош ма дай иза, Аллах Дала иза кӀелхьарма ваккхаре, миллагӀа муъмин кӀелхьарвоккхур ву аьлча, хьуна дуьӀан жоп луш дацахьа, значит, ахьа АллахӀ Дала аьлла волу муъминаш юкъа хьо юкъа воьдуш вац. ХӀунда аьлча муъминах хьо валехь, АллахӀ Дала муъмин хьахдина, муслим ца хьахдина АллахӀ Дала. Хьо муъминшах валехь, муъмин вайна хаьа вай массарна, иза АллахӀ Дала тӀедиллина долу мел долу ваджибаташ кхочушдеш, Дала хьарам дина долу мел долу хӀуманах юхкхийчуьнга муъмин лоруш ву. И цунах АллахӀ Дала муьлххачу муъмино шега и доӀа дахь, ша цунна доӀан жоп лур ду аьлла, АллахӀ Дала кхаъ баьккхина вайна кху аят чохь. И Делан Элчано аьлла, иза Бухари чохь ма хаьара, муьлххачу лайно и доӀа дахь, Юнуси доӀа дахь, Дала кӀелхьара ваккха везаш ма ву иза аьлла. «إلا فرج الله كربه», аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунах иштта Ӏеламчу наха боху, иза цу кийрахь цо цхьаболчара Ӏуьйранна цо дӀакхеллина, суьйранна аракхуьссина боху цо иза. Цхьаболчара кхо де даьккхина боху цо цуьнан кийрахь, цхьаболчара кӀира даьккхина боху, цхьаболчара буттал сов даьккхина боху, 40 дней даьккхина боху цхьаболчара. И ма, Аллаху аӀлам, цхьа билгал деана цхьа а хӀума а дац вай динехь, амма вайна хууш дерг хӀун ду, цо иза дӀа а кхеллина, цунна иза кийрахь Ӏий а Ӏийна, иза цу кийрахь Ӏибадат а дина, цо цул тӀаьхьа ара а кхуьссина цо. Иза вайна лууш дерг ду. ТӀаккха «فلولا أنه كان من المسبحين» боху Дала. Иза тхуна Ӏибадат дешчарех ца хиллехь боху Дала. И окху аят тӀера Ӏеламчу наха хьаэцна: «فلولا أنه كان من المسبحين», мусаббихьин боху, кхузахь ламаз чӀогӀа деш хилла боху иза. Ша оцу чу вожалла, я оцу балан чу вожалла ламаз тӀехь чӀогӀа хилла боху иза. Цхьаболчара ламаз тӀехь чӀогӀа хилла боху, цхьаболчара Дела хьахор тӀехь чӀогӀа хилла боху. Иза ца хиллехьара боху АллахӀ Дала, и АллахӀ Дала шен тӀеӀоттабелла бала а боцуша, шен цхьа а гӀайгӀа а йоцучу хенахь шена Ӏибадатехь иза ца хиллехьа, цу кийрара аравер вацара иза боху. И АллахӀ Дала цундела хьуна АллахӀ вевзахьа, хьайна тӀеӀоттаделла бала а боцуш, хьуна АллахӀ вевзахь, хьуна бала тӀеӀоттабелча АллахӀ Дала хьуна карор ву хьуна боху цо. Ӏеламчу наха цунах хьадаьккхина, АллахӀа хьайн каравайта лаахьа, хьайн хало тӀеӀоттаделча, хьайн хьо аттонехь волчу хенахь, хьо ниӀматехь волчу хенахь, АллахӀа царна юкъаметтиг дика хилийта хьан аьлла, хьуна карор ду хьуна иза Юнусин ма карадара. Юнусин эцу меттехь карадина, даже Ибн Касирса даладо, малайка шафаӀат дина хилла цунна аьлла, АллахӀан гергахь. ТӀаккха и цо тасбихь дечу хенахь, мел долу халкъ шена хезна хилла боху цо деш долу тасбихь. «لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين», аьлла. И малайкаш аьлла хилла боху, тӀаккха АллахӀа хеттана боху малайкашка, асар шерка Ибн Касир цу хьокъехь, хези шуна шен лай аьлла. Мила ву иза, я АллахӀ, аьлча, иза Юнус ву шен лай ву аьлла. ТӀаккха и вац иза, хӀора дийнахь цуьнан Ӏамалш хьалакхоьхьуш хилларг вац иза аьлла. Цхьа чӀогӀа Ӏамал еш хилларг вац иза аьлла. Ву элира боху АллахӀ Дала. ТӀаккха, я АллахӀ, тхо теш бу хьуна цу Ӏамал хьуна, шен аттонехь, шен ниӀматехь волчу хенахь Ӏамал чӀогӀа еш вара иза, шафаӀат къобалдина тхан цуьнга аьлла, малайка шафаӀат дина АллахӀ Дала, церан шафаӀат къобалдина боху. Цунах цул тӀаьхьа иза китто аракхоьссина. Иштта АллахӀ Дала лайшна, шен лайшна цо Ӏамал йича, шена муьтӀахь иза хилча, ша ниӀматехь волчу хенахь АллахӀ Дала цунна хало тӀе Ӏоттаелча, АллахӀ Дала цунна цо йина йолу Ӏамалах беркат гучудолу цунна. ТӀаккха иштта иза ламаз дечарах иза ца хиллехь, ламаз дӀагӀоттошчарах иза ца хиллехь, «للبث في بطنه إلى يوم يبعثون», боху Дала. И цуьнан кийрара аравер ма вацара и къематде тӀекхаччалц боху. Лийр вара и боху ду, и цуьнан кийрахь лийр вара, и цуьнан кийрахь вуьсур вара иза боху ду иза. И цул тӀаьхьа АллахӀ Дала цуьнан доӀанна шена жоп а делла, «فنبذناه بالعراء وهو سقيم», боху Дала, и оха оцу эрна аренехь аракхуьссира иза, и аракхуьссина меттига цхьа а тӀеяьлла, цхьа а йолуш буц йоцуш, цхьа цӀенна пустыне аракхуьссина боху иза цо. «وهو سقيم», цомгуш вара иза боху, могуш вацара иза ша аракхуьссинчохь. Иза цуьнан кийрахь веллина, цуьнан чӀор дукха влагехь леттина, дукха хи чохь леттина, цхьа мӀадделла хилла боху цуьнан чӀор. И цхьа тӀе хӀума Ӏоттаелча раздраженеш хуьлуш, и тӀе моза хиъча чӀогӀа новкъарло хуьлуш, хала хьал хилла, именно тӀера чӀор и царна хилла боху цуьнан и лазар. ТӀаккха и АллахӀ Дала иза иштта цомгуш волуш аракхоьссийтина цуьнга, цул тӀаьхьа Дала боху: «وأنبتنا عليه شجرة من يقطين». И АллахӀ Дала ша цунна йистехьа дитт хьаладолуьйтира боху, гӀабакхе дитт далийтира боху. И гӀабакха вайна ма хаьара, иштта лаьтта долу яьржаш йолуш йолу растенешах растени ю, тӀаккха иза, масала, якътӀина, Ӏелимаш наха ма хьахдарий, гӀабакхах олу боху цара, хорбузах олу боху цара. И лаьттан иштта, лаьтта тӀехь яржа а яржа, дӀайоьдуш йолу церан семействах олуш ду боху, муьлхха а юкъа йоьдуш ю боху цу тӀе. Ну, амма цигахь именно хилларг, цунна яьлла хилларг гӀабакх ю боху Ӏелимаш наха. Тафсиргахь деана иза. ТӀаккха и гӀабакха патаркаш санна лечение йина боху цо. оцу гӀабакхе патарчу даккхий ду боху, малханах ларош хилла цара иза, тӀаккха и ши чӀор тӀе дуьллуш хилла боху цо, и гӀабакхе патар. И моза тӀе хайча чӀогӀа новкъарло хуьлуш хилла боху цо. Цунаха и оцу гӀабакхе патар тӀедиллича, и моза йисте ца богӀу боху, Ӏелимаш наха билгалдина иза. ТӀаккха цунах долуш долу дармаш дуккха ду боху оцу гӀабакх. ГӀабакха Делан Элчанна, Ӏалайхиссалам, чӀогӀа езаш хилла. Делан Элчанна, Ӏалайхиссалам, гӀабакх юкъахь йолуш лоӀам шена Ӏайиллича, оцу юкъера гӀабакх леха а лоьхуш, дӀаюуш хилла боху Делан Элчанна, гӀабакх чӀогӀа езаш. ТӀаккха и цунаха Дала хьахдина иза ша цунна и гӀабакх яйтира аьлла. И гӀабакха дуккха дармаш ду цунах дуьйцу Ӏелимаш наха, иза буьйда а яа йиш йолуш ю боху, кхаьркхина яа йиш йолуш ю боху, жима йолчу хенахь яа йиш йолуш, йоккха йолчу хенахь яа йиш, цунна легаш дан йиш йолуш ду боху. И массанхьа инзаре дукха пайданаш ду боху оцу гӀабакхах. И АллахӀ Дала шен хьикматца цунна цхьа Ӏамал тӀеоьшур доццуш а вара, и именно и дитта дайтина цунна, и цомгуш волуш, цунна дарба оьшуш хенахь. ТӀаккха цхьа акхаро а хилла боху цунна тӀейогӀуш, цуьнгара шура а йоккху, и шура а молуш хилла боху цо, Ӏуьйранна а, суьйранна а шозза тӀейогӀуш цхьа акхаро а хилла боху цунна тӀе. ТӀаккха иштта АллахӀ Дала хьахдина иза, ша и дитта дайтира ша боху цунна, ва ара цул тӀаьхьа, и товелла могуш хиллачул тӀаьхьа, шен къоманна тӀе юхавахана иза. Шен къоманна тӀе юхавахана иза, وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون, боху Дала. И ша юхавахийтинчул тӀаьхьа, цунна къомма цхьа 100 эзар сов бара боху. 100 эзар сов бара боху. ТӀаккха АллахӀ Дала, فآمنوا, цара иман диллира, فمتعناهم إلى حين, и шайн Ӏожалла тӀе кхаччалц уьш белла дӀабовллалца ниӀматехь бехира уьш боху Дала, ийман диллина Юнусицани. ТӀаккха и АллахӀ Дала шен къинхетамца и къам юхаделла цунна, и къам юха а вахана, иза цара иман диллина, иза цундела АллахӀ Дала хьахдина. И кхечу аятехь аьлла Дала: «فاصبر لحكم ربك», аьлла, собаре хилалахь ша деш долу хьукман шина тӀехь собаре хилалахь боху Дала Делан элча Мухьаммадига, Ӏалайхиссалату вассалам. Собаре хилалахь боху, ша амар даллалц хӀума ма делахь. «واصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت», боху. И Юнусах тера ма хилалахь боху цу хьокъехь. «إذ نادى وهو مكظوم», шега кхайкхам бира цо цомгуш а волуш, «لولا أن تداركه نعمة من ربه», и шен ниӀмат хьалха а даьлла, ша цунах къинхетам ца бинехьара, «لنبذ بالعراء وهو مذموم», и велла а волуш, аракхоссур вара иза цо боху оцу китто. Или цхьаболчара велла волуш аьлла, цхьаболчара бехке а волуш аьлла. Бехке а волуш. Мазмум бохург цхьа хӀуманна бехке верг ву. ТӀаккха и амма АллахӀ Дала цунна тоба къобал дина, цунна геч дина АллахӀ Дала, «فاجتباه ربه فجعله من الصالحين». И АллахӀ Дала шен герга а валийна, дикачу нахах вира иза аьлла, Дала хьахдина. Цунаха Юнуса дина долу дуьӀа сийлахь волчу АллахӀ Дала вайна, дуьнен тӀехь хир болуш болу мел болу бусулбачу нахана а масаланна дитан, иза цӀена дуьӀа хилар билгало ю цу тӀехь, деза дуьӀа хилар билгало ю цу тӀехь, Делан элчано хьаха дина иза деза дуьӀа ду аьлла. И Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Юнусиг иштта гӀалат даьлла, иштта хӀуманаш хьахдинчу хенахь, Мухьаммад гӀолехь вуй, Муса гӀолехь вуй бохуш, нах къамел дан буьйлабелча, цхьанна дас ма аллайша, Юнус ял гӀолехь цхьа а ву аьлла. Юнус ял гӀолехь цхьа а вац шуна аьлла Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хастийна Юнус. И цунах АллахӀ Дала Къуръан чохь цунна дийцарш сацадина, и вайна а дика масал ду цу хьокъехь, шена хало тӀеӀоттаелчул тӀаьхьа Деле верзар, иза дуьнен тӀехь долуш долу, АллахӀ кхоьллина долу халкъаш цецдохуш, тоба дина цо, и АллахӀ Дала цундела цуьнгара тоба къобал дина. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.